Delegates bing kathā ngasāmkakhui maringphākhala yo. Phai. Ithum Shiruiva sikahaida maringphālala ringphāya chi misei. Ramli hanunglaga centenary maringphākhala kazarān chili siknai, Shiruiva siknai maringphāmanei da mahāngmi phalunglu. Siklala, thālala program ringphāi da kahāngmilāklu. Shaiphālala, mashaiphālala, shaiphānai da kahāngmilu. Ithumna ara centenary wui ngalung hi lankhavai sāhaosei. Ngalung hi malanchaoranglaga ina ithum aja ngalung hi khiwuivang khalānkhala kaji teomeikha hāngmingai. Ithumna Varewui tuili Joshua 4 li kapā tharan chili, Joshuali Varena, nathumna Israel shang katongawui eina mayāva hākhuida Jordan kongli ngalung khuilaga shunlu jidei. Khiwuivang shunlu kajikhala jiakha, as a monument of God's faithfulness for generations to come da hānga. Aja ithumna ngalung khalān samphangda khalei, kala chimangla maningla zingkum shākha kakā samphangda khalei hi ithumwui khararnao, amei ngarā, awon ngarā, athumwui heithei chi hātda khaleina. Chithāda sāda ithumna aja ngalung shunda khalei hi, athumna sāmikahai, Varena ithumli zingkum hiyākha mayomikahai, yurmikahai chi phaningkhaung sāda hi ngalung hi ithum lanki kajina. Ithumwui ngalung hi lankhavai ara invocation li ithumwui khayāshi kapai Reverend Yuringam Khamodang, Pastor Sihai Khunou Baptist Church, ana khuikāmiranu. Ithum saikora Vareli khayākashi mida khuimishun zangda seihā sāsei. Apam kachivali khaleiya, ithumli leishilāk eina nganaomida khaleiya kharinga Kasā Akhava Vare, ningshilāka. Aya ngazin ithum kachivali Shirui kaho apam hili Proho CYS wui zingkum shākha kakashungwui nitrei mayonkida leida khalei hili, churches ngatei ngateidawui eina Proho nawui thānkhami lungli chingri eina thānrāmida, kala arui ngathorla ojā ngarā kaikhalila nana thānkhami lungli tacham taram eina ram ngalei hili ithum saikorali samphangkakhui atam samphang ngasakda khalei vang ningshiya. Hili ngasoda Proho aja ithumli nana chingran khamathā, Proho zimiksho khamathā hi samphangkhui ngasakda lei. Chiwui vang nang ningshilāka. Avā Vare, arui ngathor pung atam hili thuikahaiya thot kayākhali Proho Shirui ram ngalei hilila nana leishilāk eina nawui kahor khuirāmida, nali shitkasanga mi nana hoshokmida, kala matailāk eina arui ngathor ithumna Proho nawui mangāli phaningkhaung ningkashi sāda ngalung lankida ojānala ngarānpinghaira. Avā Vare, nali shitkasanga thuikahaiya thot awon ngarāli mi tharāli nana kapangkhuilaga Proho haophok kahaiya, pheikar karkahaiya shongza mangāna. Hirankhara shungda nawui ngasokhami thānkhami lung chili zatngasaklaga mathang mathang reisang haksangda, nali shitkasangla chungmeida shokngasakda, kala ram ngalei hili kathem thangkhameila chungmeida nana somida leingasakda khalei vang ningshilāka. Kharinga Kasā Akhava Vare, matailāk eina Proho shunkahaiya ngalung hi nawui mingli ojāna lankida ngarānpinghaira. Proho ojāwui pāng, nawui pāng ngasāngasakmilu. Aja hiwui eina haophoklaga ram ngalei hili, church kayāng hili yaokharā mi saikorana ngalung hi rāyangda rāpākhuida namingli masot chikatranu, nali ningshiranu. Avā Vare, thot kachivana Proho aja hiwui nitrei hiwui tuikui sālaga leida khalei atam kachida mamalailākla nali ningkashi eina khayākashi eina mithot kachida otram ngathatheilāk eina ngathachingda khongnai ramnao nali shitkasanga mifil kachivana ngayo yangkapaiya CYS akha ngasāngasakmilu. Ningshilāk haira, arui program saikora napāngli horkasangna, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarali masotmirumsei. Khayāshi khangayiya CYS wui Chairman, Secretary, Committee, ram hiwui yaokhoma Reverend Doctor Ringphami, kala deacon bing, association wui eina avāva sāmida ithumli ringphālāk eina rāngarumda khalei Reverend Doctor Thomyu sir, kala aja speaker la sā, kala speaker, Ojā Homleishang, Youth Secretary, langmeida ishi TBC wui President rālei Reverend Abing Khamrang, khongnai ramnaobingwui eina rāda khaleiya ordained minister, pastors bing, kala ali ngasoda khaleiya women wui einala, youth wui einala rāda khaleibing, khongnai ramnao, ngasotnao, luichumnao sāda ungngailāk eina ungda khalei delegates, ram hili pharāsanghaoda leishilāk eina latluida ava ramli hanungmida khalei yorāwui shimkhurbing, aja ithum rākazipda khaleiwui ngachaili ram hiwui ramunga khani, awunga khani, hangmanaobing, ramnao saikorali iwui, ishiwui shimkhur, Shangshak Phungон Baptist Church wui mathun sāda ningkashi rimeikapta midalei. Hi ina sārana maningsālapai, sākatei maningsālapai, kha ram hiwui khararnao akha sāda, kala yaokhoma sāzatda, CYS ex secretary sāda, nathumna khayāshimida sangkhamina da ishi sanga. Chiwuivang eina ithum ningkashi kachungkha midalei. Ithumna tarākha mamatuilala arui hi ithum hunakha ngalunglan khavai seihā sākhuilaga, Bible akhamang pākhuilaga, ithum tamkhuikha sā, seihā sārumsei. Kasā Akhava Avā Varivara, thāda nawui lumashan khami, leishi khami manga eina, ayi awo ashi tharāli kasatmida, Christian Endeavour da lingkada, shongza ngakhuimamanda, thotna mikumo mirinna thuihai sālala, shinmamanda, term alungli zatra mamanda, zingkum shākha kakāwui nitrei rāshung kazang haoda, Proho ithum katongana masotmirumdalei kho. Mikumona khamalai kala maleilui kaji mirin leihaokida, theikapaiwui ngalung, thotchanwui ngalungda shunkida, shunda khalei hi, mikumowui ngalung, mikumona theikapai, pākapai, leikapai, ithum chithāda leisālala, wuklungwui, nawui Manglā Katharawui ngalung sāda mi kachivali shunsangmida, khararchan china, kala nawui sāmikahai china, mirin thot kachida otram ngathara kaji hi mapung phākhavai, ithumli phaningungkhavai, ningkashi michingkhavai, society mangwui maningla nali shitkasangabing Khrista mararang eina tangda chithāda leiranu. Chiwuivang eina arui naraona hunakha tamkakhui hi, ithum katongwui ning phaninli, shitkasangli, awo ayina kasā tākam eina, orhenmeida, machukkhuida, nawui sākhami vākhami, kala na ngachonkhami, phaningkhami chi leifaya, lumturkahai mirin sāngasakmilu da Jishu mingna seihā kasāna. Amen. Mamatuiluimara kha Bible akha pāshokrumsei. Hi pāshoklaga ina zinglung chi lanmihai sāga. Joshuana mibingli hānga, nathum Proholi otram mangathamara kaja Ava Kathara Varena, Ava mikpai shikathā Varena, ana nathumwui khayonla morei mapheomimara. Kalikhada nathumna Proholi horhaida khangatei varebingli khorumthuihaiakha, ana nathumwui vang kaphā sāmihaisālala, ana nathumwui vang ngareithuihaida kazāt kashi khuirāda shimān ngasakluira. Chieina mibingna Joshuali hānga, maningmana, kha ithum Proholi otram ngathara. Chiwui thili Joshuana athumli hānga, nathumna Proholi kapangkhuida otram ngathara kaji hi nathum khalattana shākhina. Chieina athumna ithumna shākhina da ngahānkai. Ana hānga, chithākha nathumwui alungli khalei ayarwui varebing chi horhaolu, kala nathumwui wuklung Israelwui Proho Vareli ngareiunglu. Kala mibingna Joshuali hānga, ithum Proho Vareli otram ngathara. Kala ithumwui, ithum awui kahāng nganāra. Chieina Joshuana chithang Shechemli athumli tuingashit akha sālaga, athumwui vang ain kala shiyan chikan semmi. Kala Joshuana tuibing chi Varewui ain lairikli kapisanghai. Kala ana ngalunggui kahakva akha khuida, Prohowui kathara pamli khalei shirim thingpheili shomma. Kala Joshuana mi saikorali hānga, yanglu, ngalunggui hi ithumwui shākhina. Kala Prohona ithumli matuikahai tui saikora hina shākhina. Chiwui vang eina hina nathumwui shākhi ngasāra, maningakha nathumna nathumwui Vareli minamda sāpaisina. Hi Varivarāwui tuina. Ngalung khalan ngashida ya saikorana pāng phemmisei. Varivarāna ithumli ngayur khami hi zingkum shākha kakāwui ngalung hi aruina thuilaga Khrista kharā eina tangda ithumwui shitkasangli, mirinli, kala zatkhangarumli Varewui ming tekmatei khavai, kala ithum katongana shurkakhuiwui azak hi Varivarāwui rao Reverend Alex Shang ina Avāva Varivarā, Anaomayara Varivarā, Manglā Kathara Varivarāwui ming singda ngalung hi lankhamina. Ithumwui khayāshi khayā Reverend Alex Shangli kachungkha ningshihaira, a hi local wui mina, kala iram church li pastor kasāng kasā kahai ojā akhana. Aruirui hi Shangshak Phunghonli pastor akha sāda yaohomda leida khaleina. Arui ithumwui ngathorwui kala ayarli leida, ayarli khalei program hi ngachang sanghaora. Arui program hili khuimikahai ithumwui ojā Reverend khanili kachungkha ningshihaira, lungtumlāk eina Varivarāli sokhami poda seihā sāsangmi kahaiya, heithei hatkhuilākra kaji ithum shitkasangna. Ithum saikorana ara alung zangkhavai sāhaosa. Yarui alung zanglaga kakhane alungwui program chi khuikā khavai sāsa. Mazangchaorang kathā eina pāmihaoki. Shirui Baptist Church Christian Youth Society ashiwui motto na "Serve one another in love." Kala athumwui hi 1923 to 2023 ithumwui centenary celebration chiwui tuikuina thot kachida Vareli otram ngathara kajina. Yarui zangkhavai sāhaosa thākha alungli. Kaphang nitrai hili, apam hili rāzangkhavai, masot mingarumkhavai khangahotli mathān tup tup rāmida khaleiya yorlabing, invitees bing, ningshishi haira kho. Ram hili leida khaleiya khararnao eina haophoklaga naoshinao saikora rāngarumlaga Varivarāli masot mikhavai atam, apam hili kakazip kala atam khamiwui vang kachungkha ningshiya, Varivarāli mathān tup ithum ningyānglāk eina masot mikhavai sāsa. Prohowui tuili hithāda hānghaiya, Proholi solu, solu, O Prohowui raobing, Proho mingli solu, awui arui eina thuida katang mavaila Proho mingli soranu. Amen. Hithāda mathang mathang zatda khavai sāsa. Ithumwui opening hymn hi haokaphok lai hi KKL number 398 choir na thānda sāmiranu. Chi kupkhaleoda opening prayer hi ithumwui khayāshi kapaiya Mister Wipan Mungleng, Pastor, Kanemram Baptist Church, ana seihā sāmira, kala chiwui thichang chili ishiwui zakmai kachithei, kala presentation hi ishiwui khayāshi khangayi Yaohomshina Vungamsom Mungleng ana khuirāmiranu. Chiwui thili ithumwui greetings and blessing mathang mathang tākhavai sāsei. Saikorana nganingkāda KKL number 398 choir na thānda masotmi ngarumsei. Thangkhamanga thotwui eina kahora thotli thanshok khamiya lukhamashan leikashina pemting kahaiya Varivara, aja shiruinaobingwui vang ringphāmeithui kaja zimiksho khangasāda lei. Mayar ngalābing hili Varivara nana ot mangā lei jihaoda, hoshokmida, Christian Endeavour da form sāngasaklaga aja zingkum shākha kashung ngasakta, Proho, nitrei khamayon hiwui atam samphang khangasak hiwui vang Proho nali kachungkha ningshi Varivara. Proho, thot kachida otram ngathara kaji hi ajawui tuikuimang maningla, Varivara nana hoshokmi kahai, nali otram ngathakhavai kaji hi na marāranglakha eina tangda nganingtitda shiruili shokrāda khalei ranu, saikorana mayar ngalābingna tuikui hili nganinglaga Proho nali yangkachingranu. Aja thorwui service li Proho sharuk khuimikida khalei khayākhala Proho nawui pāngli horsangda lei, matuimiki kaji, thānmiki kaji, program singki kaji saikora hi Proho nana zangda chingri eina haophokmida, chingri eina kupsang ngasakmilu. Hikathā ringkaphā kala nawui sokhami shānkakhui atam hili, O Varivara, church wui yaokahoma khayākha, khongnaiwui khayākha, Yolawui shimkhur, ngasotnao, kala ram katāwui einala kachungkha ungzangda hithāda mayon ngarumda lei. Varivara, hithāda shākhi sākhangarum eina ithumwui shitkasangla mataimida pheikar khuikashap ngasāngasakmilu. Marāzangrarmada khalei khayākhalila Varivara nawui sokhami chi tāshungmilu. Kaikha aruila maungzangla leida lei, shongfali zatda lei. Proho nana chingri eina thānungmida, ringphālāk eina saikorana apam hili ungzangda, Proho nawui hakkhamahā leikashi shānkakhuiya atam ithum ngasāngarumki. Proho atam pung hi khokharum hi nana khuimilu, nana haophokmida, nana kupsangmikhavai, nawui Manglā Katharali hamsangda, ara atam hi mi kasang eina ngasoda sokhami Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Rāzangda khaleiya shitkasang katongali Centenary wui salam hāngchiphunda lei. Zakmai kachithei, khare sāda zakmai kachithei hi khuikā khavai sāsa, kakhaneli presentation hi tāsa. Zakmai kachithei khareli ajawui speaker sāmida khalei Reverend Doctor Mathotmi Vashang, Executive Secretary, TBC, kala Ma'am Chonchon, preiva, nina khanganingkāmiranu, katongana welcome sākhuisa. Kakhaneli Reverend Aping Khamrang, President TBC, kala awui preiva Athing Khamrang. Khanganingkāmiranu cho. Khamateli ngathor ayarli invocation khuimi kahai Reverend Yuringam Gamotang, Pastor CI, Khunou Baptist Church. Khamateli Reverend Phungreikan Shang, Pastor, Langtang Phungjam Baptist Church. Kaphangāli Reverend N Hobson, Pastor, Choithar Baptist Church. Chieina ngasoda, aya marāzangkharar kachungkha leida leipai. Aya marāzangrarmada, ngathor hili ngarummida khalei women wui ranu, church wui vak ranu, yola ranu, akashida nganingkā ngasakngai. Ningshire. Ithumna presentation hi zatda khavai sāsa, atam mazangkhavai jihaokada, aming pātā mamanda leilaga, hithāda ready sāmi mamanda ithum zatda khavai sāsa, kala ram hiwui presentation shimkhur mashā marārarthuda makāthurakhava, chi aming pāshokhailaga, shimkhurli committee na ngarānminaoki kaji hāngngai, kānda khaleibingliva hili kākhuilaga zatngasakngai. Khare sāda presentation hi ready sākhavai sāsa, ishiwui TBC wui Executive Secretary, Reverend Doctor Mathotmi Vashang. Ojāna pānglan kasā miranu. Lungli vāsa, amakap kamathāmei khavai. Kakhaneli preiva Ma'am Chonchon. Chiwui thili Reverend Aping Khamrang, President, TBC. Reverend Aping Khamrangwui thili apreiva Athing Khamrang, ani khanina ngarumda hithāda rāmihaoranu. Chiwui thili Reverend mingpho samphanghaoki kachi ordination program mang vātda khalei Mister Weapon Mungleng, Pastor, Kanemram Baptist Church, local church wui eina Tangkhul kānshoklaga sāda khalei pastor, maringli sāda khalei pastor na, Pastor Mister Weapon, kala awui preiva Yothing Mungleng. Chiwui thili, arui phungda khalei President, CYS Chairman Themthing Shang. Chiwui thili ex-chairman bing tākhavai sāsa. Arui arui hi Themthingshang hina COS wui chairman sāda khaleina. Ex chairman wuili khare sāda Barnabas Luirei, kakhaneli Shengreihao Luirei, Shang, kakathumali Ngalangzar Hongrei, hili kāda leiakha kāmi mamansei, khamatheli Ngaraipam Luirei, kaphangāli Reverend Doctor Ninghor Mungleng, katharukali Yangkahao Mungleng, Ojā Ngaraipam Luirei, kāmi mamansei, khui mamansei. Chiwui thili Doctor Ninghor, katharukali Yangkahao Mungleng, chiwui thili Naokahao Mungleng, chiwui thili J S Shimrei, chiwui thili Ngaranmi Shang, chiwui thili Masoyo Vaka, chiwui thili Prem Mungleng, chiwui thili Laikson Shang, chiwui thili Ringphami Mungleng, L C Shang, Yarnot Hongrei, Mingyao Vaka, Ningreingam Shang, Ngalengso Mungleng, Ngamthing Shang, Vareishang Mungleng, Zansaiya Mungleng, Thotreingam Langkan. Hibing hina ex chairman CYS na. Makap mathāmei khavai curve eina, C wui type eina kapam yaoranu. Hire, hire. Hire da kui hu. Ningshire nathumwui service mikahai saikora chi Varewui sokhami ngasāseranu. Khanaowa presentation hili secretaries khani, CYS wui present secretary, CYS Shimrikhan Shang, kala centenary hiwui secretary sāmida khalei Othan Shang, ani khaninala pam hili rāda pāngran chi kharā khuimiranu. Shimrikhan Shang, CYS secretary, centenary secretary na Othan Shang. Hina katang sāsei, makakhararbingli ishiwui committee bingna pānglan chi shimkhurli khangarānmi naoranu. Ningshire, arui ithumna greetings and blessing hi Reverend Aping Khamrang, Pastor, Somdal Baptist Church, President TBC awui eina nganāngarumsei kala awui thichangli musical pi special performance hi Miss Yarshim Ungsek awui eina khanganā samphangra, kala chiwui thichangli ishi choir na centenary wui theme song hi sāmiranu. Ina marānganinglila mathang mathang kharā khuimilu. Ningshinare. Rimeikapta ithumli kasā Akhava Varivarali tarākha ningkashi masotmida lei. Local wui yaokahoma, Board of Deacons, kala Planning Committee, Convener, kala committee bing katonga, CYS wui Chairman, Secretary, kala phungvu katongali ringkaphā salām mida lei, ram hiwui ramunga, kala hangubing, khuwui church wui khararnaobing, avā avā, yaokahoma rāzangda khalei saikora, kala Christian Youth Society wui delegate bing, Women Society wui delegate bing, church wui delegate bing katongalila ringkaphā salām sāda lei. Somdal Baptist Church yaokahoma, kala TBC wui President ilila greetings kala sokhami mingarumkhavai atam chikākhami vang tarākha ningshimida lei. Somdal Baptist Church wui eina ithum mi tharā ringkaphāwui nitrei hili rāngarumda lei. Arui ngathor atam hili, iwui ringkaphā ningkashi, TBC wui church alungli malinglāk kahaiya ot mangā kachivali sharuk khuilaga, church wui level runu, Women Society level runu, kala aja zingkum shākha kakānwui nitrei mayonda khaleiya Christian Youth Society, ithumwui khararnao arui ngathor atam hili rānganingda pānglan samphang kahaiya khararnao katongali, former chairman katongali, secretary bingli ringkaphā phongshokda lei. Aja naongarā khanuithotbingna zingkum shākha kakāwui nitrei mayonda khalei hi nawui shaitanrana. Hi nana otram ngathami kahai, nana machonmi kahai pheichon khayunna. Nana sharkāmi kahaiya mei hi mamitlākla aja khanuithotbingna ithum pheichon yunda lei. Aja nitrei hiwui choir sāmida khalei ringphālāka, laa lumlāk eina thānmida lei. Aja ithumli ngalunglanmi kahaiya ithumwui leikashiya Reverend Alexang lila tarākha ringkaphā ningkashi mida lei. Ajava wungngarumda khaleiya yorlabing, shimkhurbing katonglila ringkaphā salām mingaida lei. TBCA luiyamli khaleiya shitkasangabing, thing 50 lāngwui salām. President ina aja Shirui Baptist Church wui Christian Youth Society ringkaphā nitreili vaomalanda lei. Prohona somiranu. Aja ithumwui theme li mikahai thāda thot kachida otram ngathara kaji hi Christian Youth Society Shiruiwui atazan ngasāranu, mirin ngasāranu. Christian Youth Society hi malingmeiranu. Ithum katongana ngachānlāk kahaiya Shirui kashong kaji hi okathuina khangachānna. Manipurwui leihali ngachānlāk kahaiya kashongna. Kala hi kaphungna. Kala bing mayānglāk kahaiya awonna. Hi Shirui yaron ngalāwui mirin ngasāranu. Yaron ngalābingna malingkhamei hi, aja Shirui hili laa sātheilāk kahai thāda mi kachungkha shokda lei. Sāri chonvai malinglāk eina sākatheiya kachungkha shokda lei. Lairik kathem kachungkha shokda lei. Azak khamathā kachungkha shokda lei. Ningkalāk eina otram ngatha kathei kachungkha shokda lei. Aja centenary hiwui decoration rāyanglaga ringphānai. Hi Shiruiwui Christian Youth Society hithāda ramli malingkhangasaka, ramli horkhangasaka, TBCA li horkhangasaka, Tangkhul ngaleili horkhangasaka, Varivara wungramli horkhangasaka, longnao, kateowa longnao, horlāk kahaiya longnao ngasāranu. TBCA wui luiyam mangli maningla, kha aja shimānda khaleiya manglā kaphāli sharuk kakhuiya longnao ngasāchingranu. Zingkum shākha kakahai kaji hi mapaimana. Hi, i Somdalwui einana, Somdal Baptist Church la Christian Youth Society zingkum 2024 li centenary mayonra. Somdal Baptist Church li rida khamayonna, Shirui akha te chi. Somdal Baptist Church na revival samphang kahaiwui atamli kharāni chi. Laga ramli unglaga thaklāk eina well organized ungsālaga athang mi tharā pāshokmeira te chi. Thaklāk eina unglaga 1923 li semkā kahaiya Christian Youth Society mapaimate chi. Aja ithumwui khararnaobing ithumli mangarumrarsāilala, ajava kazingramwui eina athum ithumli ngarumda leira. Hebrew wui akhum 12li pākha, kazingramli kala ithumli kuikhamareiya shākhi tarākha lei kaji hi, ithumli rida zatkahaiya, thuikahaiya, paradise li pamda khalei, kazingramli pamda khaleiya manglābingli ji da ji. Aja hili Shirui Baptist Church wui Christian Youth Society na zingkum shākha kakāwui nitrei mayonda khalei hi, hili rākazang mang maningla, khon shāda khalei katonganala ringphārumda leira, matailāk eina ithumli rida thuikahaiya pioneers bing katonga ringphālāk eina ithumli ngarumda leira kaji hi shitkasangna. Chieina, arui ngathor atam hili, ina Bible tuipam i, ina hithāda pāsanglaga seihā sāngarumkhavai sāsa. Khristawui pongli theiphok thathar kachiwui ara chi horhailaga, kashungmeikhavai sāusa, kathei otsakbingwui eina ning khangatei, kala Vareli shitkasang haokaphokwui shimphung chili singtitda maleichingasa, rikahik, pāng khangkāda sokhami, kathiwui eina ringkhangasaka, kala katang makhavai bichar hikathāda tamkachithei himangli maleichingasa, ithum mangāshong muivāusa. Varena mayāmikha ithumna hi sālākra. Arui ngathor iwui greetings khami eina ngasoda Hebrew wui akhum 6, tuizā 1 eina thuilaga 4 hi Christian Youth Society Shirui Baptist Church li present sāngai. Hi pāsangkahai thāda mangā khuilāk kahaiya okathuiwui shongza khangakhuili sharuk kakhuiya longnao ngasāchingranu, malingmeiranu, somiranu, ram hili Christian Youth Society wui mangā eina reikasang khuirāchingranu, mahomeiranu, kala Varivarāwui sokhami samphangching kaji longnao ngasāranu, seihā sāsa. Somi kathara khamataiya Varivarā, Christian Youth Society, Shirui Baptist Church, kayākha ringkaphā atam khala, mathingrik kahaiya zingrān khami, mathingrik kahaiya masi phankhangasak, hortarārik kahaiya zimiksho, ajava ngahot kapaiya mi katongli ngahotlaga, ungzang kapaibing ungzangda, aya haophokra. Ajala ringphālāk eina maron maron pheikar khuida lei. Arui ngathor hi kayākha ringkaphā atam khala, chimairi kahaiya, mathingrik kahaiya, kaphā sokhami atam, zingkum shākha kakāwui nitrei khamayon, nawui mangāli ithum katongana yāmeilu da hāngngarokda lei. Hallelujah da ithum phongshok ngarumda lei. Nana Christian Youth Society longnao hili kathāna kayākha shokngasaklaga, aja malinglāk eina longnao hiwui leadership machatlākla aja rāshungda nana nganaomi kahai. Ithumna zingkum hi ngachak yanglaga zingkum shākha kakazangda, centenary khamayonwui nitrei, Proho, zingkum shākhawui sokhami khuilui khuilaga zatda khaleiya longnaona. Proho, kayākha ringkaphā atam khala, nawui lukhamashanwui lungli, nawui thānkhami lungli, longnao hili nana lumashan khami chi tāshungmiching kaji, sokhamiwui lungli kharinga longnao ngasāranu, kahora longnao ngasāranu. Aja Shirui apam hili lingka kahaiya kateowa longnao hi, hiwui miphu ngasāda khalei kachiva phasā khamathā milu, chingri kahai milu, dharmali khangavap sangmilu. Proho, kathem kashāng khayā kakā naongarā chungmeida shokngasakmilu. Kathānabingna thānda, executive committee na thānlaga, church malingmeikhavai, kha malingmeikhavai, khanuithot, Proho nali katheiya, Khrista wungramwui vang pheikar kashapa ngasāshapkhavai somilu. Zingkum shākha kakāwui nitrei khamayon mathāsek kahaiya ithumna ngalung arui ngathor khalāmi kahai saikora chi phaninglaga, he Varivarā, kayākha ringkaphā khala, aja ithumna khamathā sāri chonvai, khamathā decoration sālaga, khamathā ngamu ngayamlāk kahaiya kashakazā mimang mizālaga, khamathā present milaga, Proho pānglan milaga sāda khalei longnao hi khamiya longnao ngasāranu. Nali otram khangatha longnao ngasāranu. Ajawui tuikui hi, tuiyo hiva, longnao hiwui atazan ngasāranu, mirin ngasāranu, pheikar ngasāranu. Proho nali khangachee mi chungmeida shokngasakmilu. Dharmali khangavapa, ava avāli leikashiya, khararnaobingli khamachuda discipline khaleiya, kathema, lairik tamkhangaiya mi chungmeida shokngasakmilu. Khayākakā mi chungmeida shokngasakmilu. Athum khalatta ringkatheiya longnao ngasāngasakmilu. Langphei katheiya ngasāngasakmilu. Shimānda khaleiya manglā khomkhui katheiya ngasāngasakmilu. Proho, arui ngathor atam hili ithum saikora ringphārumda lei, nana longnao hili mahorhailākla, nana kachingmiching khavai, nana somiching khavai, nawui sokhamiwui lungli kharinga longnao ngasā khavai, Proho, mangā muikhavā ngasāching khavai. Hebrew kapimina kahāng thāda, ithumli doctrine hoda khamashunga tamkachithei chimang maningla, kha mangā muikhavā, tamkakhui chi otsak eina sākachitheiya, tamkakhui chi shākhi sākashapa, Khristawui ningyāng khaunga mirin chili pheikakara longnao ngasā khavai khasomiranu. Ithum centenary mayonura. Centenary hi sāching machimara. Aja akhama kupsang haora, kha hiwui thili zingkum 100 kakāwui sokhami khaluikhui phunglaga, hi eina ngasoda nawui vang pingmeida pāngkhanglaga, shimānda khaleiya manglā kakhomli kazanga, association li sharuk kakhuiya, Tangkhul ngaleili sharuk kakhuiya, nawui yurli sharuk kakhuiya, nawui wungramwui vang mai ngareivāda shongza khangakhuiya longnao ngasā khavai somilu. Arui ngathor rāzangda khalei ithum saikora, Proho, athumna aming pāshoklaga pānglan khami hi kayākha ringphākhala. Athumna ngarān kashok thāda, chithāda ngarānshokching kaji longnao ngasā khavai, nawui sokhami, sinā lupā lan chi, yāng chi, kathem chi, theithangkhamei chi, ngachāng kakā chi, uru ok thāda okngasakmilu. Nawui lukhamashan chi longnao hiwui tungli leimichingranu da seihā sākhamina, sokhami khamina. Yaokahommalila somilu, shimkhurlila somilu, awungalila somilu, hangobinglila somilu, ram hiwui ava avā katongalila somilu, yorlabinglila somilu. Rāzangda khaleiya yaokahommabing, Women Society wui, Christian Youth Society wui delegate bing katongalila somilu. Varivarāwui mangāli mahun kahaiya ranyei maron maron singvāluike. Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Check. Check, check. Ina lam sāranglaga ningshi kachungkha mingaiye. Hikathā khangazana hilila, phākhamatai, sākhamatai, hili program sangkhami vang kachungkha ningshiye. Ina Tangkhul eina masāke, English pa eina sāke. Check. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice 'cause you set me free. So I shout, Ithumwui masot khami khokharum ringphālāk zatda lei. Latluida ithum ngavāki, mai ngavākhavai sāsei. Ithumwui program hi ara hi vākhavai sāsei. Ithumwui souvenir eina history hi release sākhavai ithumwui khayāshi khangayi Ojā Somi Luirei, ex-pastor, Shirui Baptist Church na khuirāmira. Chiwui thichangli musical piece M Vareshang Mungleng, ex-chairman CYS, ana khuimiranu. Chiwui thili scripture reading hi Reverend Phungreikan Shang, Pastor, Langdang Phungcham Baptist Church. Message thot kachidawui khuikhami ana. Speaker hi Reverend Doctor Mathotmi Vishal, Executive Secretary, TBC. Ithum hi mathang mathang khuivai sāsei. Arui hi ithumwui souvenir eina history hi release sākhavai Ojā Somi Luireili apam hili khuirāmiru. Kashika seihā sāsei. Reikhamataiya ithumli Kasā Akhava Varivara, nava makhangacheiya, chiching kaja, achārakhawui Varivara chi, aja chichinga Varivara, 1923 zingkumli nana phāshokmi kahaiya CYS Society hi, Varivara, zingkum 1923 wui eina shānkhuilaga aja 2023 kashungda, rāshungda, nganaokhami chiwui vang ningshi. Nitrei hi mayonra da program saklāk eina ngarānkahai CYS committee bing, kala church na katomlaga, pastor kala deacon bingna zanglaga, saklāk eina katom ngaroklaga, sāda aja athumwui kachot, athumna history phāmanālaga, mathang mathang ot sālaga, aja ithumna khamayon samkaphang hi athumna chotmikahai, athumna phāshokmikahai, chiwui ringkaphā haitheilāk kada shānkhui. O reikhamataiya Varivara, ithumwui masot khami, ithumwui khokharum hi kazingramwui khamong shomida, Varivara nana ngahānkāmilāklu. Aja Shirui mang maningla, kha association wui kathānabingli, churches khangateibingli hotserlaga rākazipda khalei hi Prohona nana thei. Aja hithāda history phāmanāmilaga Varivara sākahai saikora hi, Varivara ithum aja ithum ringkaphā mang maningla, kha shokrada khalei naothotbingwui vang saklāk kahaiya sinā lan kazipmi kahai kathāna. Chiwui vang eina arui narao khangazana eina history kala souvenir shomikida khalei hili Prohowui manglā rāzangmida, kala khanuithotbingwui kasaka lan akhana da shānkhuilaga nali ngazipmida okthuitheilāk eina Varivarana sāngasakngai chiwui alungli ot sāvāluishit khavai, he Varivara, pangshap nawui lukhamashan chi zangmishitlu da arui naraona seihā kasāna. Nawui ming mashimānda tekmateiranu. Amen. Ara ithumna history eina souvenir hi kharāmi, kharā khavai sāsa. Varivara anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda khangazana nawui rao mahokabi kuphayo na Shirui Baptist Church, CYS wui centenary souvenir kala history chi kharā khamina. 1923 to 2023, History Souvenir, Christian Youth Society, Shirui Baptist Church da kapisanghaida lei. Khuimiserlu, kala hina, lairik hi, Shiruiwui khararchan, Shirui Baptist Church wui khararchan, kala souvenir hi pākhui samphangda, samkaphang saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiserranu, kala khanuithotbing vang tamkhui khavai, shikhui khavai, Varivarawui otram khangatei lungsāmei khavai ngasāranu, ningshilāk haira. Souvenir hi, souvenir eina history hi katongali yaongai jina, mayaorarthu jina. Kha samphang khavai apong akhana ithumwui hili, projector hili, scan hi. Aruimang maningmana, aramla samphangra, ithumwui reception lila kachikathāna phone eina scan sākhuilaga download sākhuipaira kaji hi theisāna. Kha delegates bing, churches wui eina rāda katongali, church wui vang, chieina Women Society wui vang, CYS wui vang da avrip khuimiserlāklu kaji hi theisāna. Ningshilāk haira ojāli. Ara ithumwui musical piece, Mr. Varishang Mungleng, ex-chairman CYS na tamrākhuimiranu. Hello, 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 hello. Hello. Oh, Khokharumrawui eina sāuke. Khokharumra singda kachikathā yangngaiakha 308. ningshire. Ina hili latluida marānganingluila. Arui scripture reading hi Reverend Phungrikan Shang, Pastor, Langtang Phungcham Baptist Church khuimiranu. Message tuikhui thot kachithāwui huikhamiyana kajili Reverend Doctor Mathānmi Kasā, Executive Secretary, TBCA na atam khuimiranu. Arui ngathor matuimiwui Bible tuipam khani eina pāngarumsa. Malachi chapter 3 wui verse 6, kala Hebrew chapter 13 wui verse 8. Malachi kapi kasang 3, akhum 6, kala Hebrew kapi kasang 13, akhum 8. Kaja, iya makhangachei Prohona, chiwui vang eina Jacobwui naomayarabing nashi makashimānana. Jishu Khrista ayāla, ajala, kala katang mavaila chichinga. Amen. Mathānthup kahaiya, horjamri kahaiya zimiksho, Prohona leishida hokhui kahaiya, our church, Shirui Baptist Church wui Christian Youth Society wui zingkum shākha kakashunga nitrei khamayonli rāzang kahai saikorali Jishu Khrista ming eina Happy Centenary! Katongali Prohona somiranu, yāmeilu. Proho phālāka, awui leikashi mangacheimanei. Aja rāshungda mayonkhami Varivara, ithumli ana mayonmichingla kaji shākhi sākhavai apam hili khanganingnei. Ithumwui leikashiya Shirui Baptist Church wui yaokahoma, ali ngarenda otram thida khalei church kathānabing, mathālāk eina ajava Christian Youth Society wui chairman, kala aja ali otram chungda khaleiya kathānabing, phanit hiwui kathānabing saikora, apam ngateitadawui eina rāzang kahai delegates, Varivarana sokhami zingkum shānkhuida, zingkum shākha Prohona khi sāmihaira khala kaji phaningkhaung atamnei. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ Maring Naga Baptist Association ꯗꯒꯤ, ꯀꯅꯦꯝꯔꯝ Church ꯇꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯂꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ program ꯄꯥꯡꯈꯠꯄꯅꯤꯅ, ꯀꯅꯦꯝꯔꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯔꯨ ꯕꯥꯞꯇꯤꯁ ꯆꯔꯆꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯋꯥꯏꯕꯟ ꯅꯨꯡꯂꯦꯡ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯦꯝꯔꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁꯦꯟꯇꯦꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ welcome ꯇꯧꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ, ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ, ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯦ, ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ, ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ Varivarāwui leikashi lukhamashan samphangkahaiya naomayara naongalāvana, aja centenary da zingkum shākha Khristana sāmikahai phaningkakhui atam tharanli, ina ikhalattawui, shimkhurwui, inao sāngarumda khaleiya TBC staff saikorawui mayuk eina ringkaphā salam latluida khuikharāna. Achang ithumli leikashiya Reverend Abing Khamrang, TBC President na greetings mathālāk eina mihaira, i katei mavāluike. Kha, leishimi kahai, khayāshimi kahai saikorawui vang ringphāi, ningshi kaji hi latluida phongshok khangaina. Chieina ngasoda appreciation akha khani ina phongshokngailāk haowa. Apam kachungkhali ithum Jubilee vāya, church wui, society wui vāya. Kha aja ina program hi kasā eina yanglaga, ngayei kahai katong yanglaga, Shirui Baptist Church na, Shiruiwui mayarngalābing, Youth Society na mathālāk eina program ngayeida haida lei. Hi tamkhui khavai kachungkha. Ina apam akhali, khanili khavā tharanli, women wuina jiakha women mangna sāthuihao. Youth na jiakha youth mangna, pastor azakla makatheina. Atam akhali, apam akhali khavā tharanli, pastor wui azaknaola makatheina. Ina chi machuklaga, oh, ithumwui kashok kazang hi, ithumwui kharing kharakwui mirin hi makatheili machang da machukkhui. Society hi church wui naona, church wui aphangna. Chiwui vang eina society wui phanit mayonlala church azingli mayonki kajina. Naomayara naongalāvana, society hi church wui naona. Chiwui vang eina aja yaokahomana haokaphokli paokaphā shokta, aring athor association wui avāvana da atam mida, aram ngazin society wui kala longnaowui akhava youth secretary li atam milaga, khayā eina ngasoda program yeimida lei. Khangatei program kachungkha ngachaili sokhami mikhavai association wui constitutional head president li atam milaga ot ngasingkada lei. Program kachungkha ngayei kahai chi pāyanglaga, hi kachangkhat ava avānao, church society khangaruma, khangashika church na da shānkhuilaga, i kachungkha appreciation kala chiwui vang katongla tamkhui kapaiya society kho, church kho kaji hi i vaoshokngailāk haowa, Varena somiranu. Society hi motto, "Serve one another in love." Akha eina akha leikashi lungli, leikashi eina otram ngatha ngarumsa, ngatha ngarumra. Kala ajawui theme, centenary wui theme, thot kachida Vareli otram ngathara. Aring athor, ili mikahai topic, thot kachidawui huikhamiyana. Phap katāpava tui hili, thot kachidawui huikhamiyana kaji hi, Khrista hi topic, motto, theme eina ngarumrālaga ina khayang tharanli, Khrista hi or Vare hi thot kachidawui huikhamiyana. Hi aring athor kachungkha khavai ithumwui tuipongna. I kato kala ithumwui leikashiya otsatruma Reverend Pharingkan Shangna tuipam khanina tharzar eina pāshokmihaira. Jishu Khrista hi khipākhala, Varivara hi khipākhala kaji hi tharzar eina pāshokmihaira. Chili ngasoda Revelation li kapā tharanli, phongkhami kapā tharanli, Khrista amashana, kapikahai amashana kahāng, I haokaphoka kho, I akatanga kho, thuikahai atamli leikasāpa chi kho, kala leida khaleipa kho, kala rārāda khaleiya atamlila leiki kajipa kho da phongshok kahai tui hi aring athor ithum machuk ngarumra. Mikahai atam, Varivarana sokhami atamna. Rāzanghai katonga Proho sokhami samphangra. Nganāda khalei, kala aja media li chihoda lei ina yangda akha, online li yangda khaleibing katongalila sokhami samphangranu. Seihā sāsa. Ithumli leishikhami Varivara, nana hokhui kahaiya lingkami kahai society, Christian Youth Society, Shirui Baptist Church, Proho nana leishida, nana sāvaimiya, aja rāshungda nana ngatangkhamiwui pangshap eina ngasoda thānmida lei, ningkashi eina ngasoda kharāna. Pung hi nali mida lei, naraoli sāvaimilu. Ithum katongali nana kasomilu. Manglā Kathara napam rākhuimilu. Jishu Khrista mingli kapona. Amen. Varivara hi ayāla, ashila, khanaowa eina tangda mangacheimana. Varivara hi khangachei mavaimana da hāngda khalei. Thot kachidawui huikhamiyana da hāngda khalei hi. Jishu Khrista hi ayāla, ashila, rārāda khalei atamli, thot kachida saikorawui vangna da hāngda khalei hi. Aja centenary atam tharanli, khiwui vang eina topic hi hāngkhala tang, khala changda ina machuka. Khrista hi, Varivara hi, ayā, ashi, rārāda khalei atam, kacha, thot kachida, thuikahai thot, ajawui thot, akhama thot, matheirang kaja thot eina tangda huikhamiyana. Huikhamiya kajipava akhavana. Chiwui vang eina nawui mirin chi, ayā, ashi, akhama kaji hi, nawui mirin chi kali leikhala da khayang tharanli, centenary na kahāng. I ayā atam, i aja atam, kala akhama atam awui. Akhama hi i maningthura. Awui. Ayā awongarā, thuikahaibing, aja ithum, akhama rārāda khaleibing, ithum katongawui vang huikhami hi samphangpaiya, samphangda leiya, samphangra. Past, present, and the future. Katonga hiwui huikhamiya hi Jishuna. Varivara ana, amana kaji hi shākhi sākhavaina. Centenary khamayon tharanli, achāwui, thuikahai atamli ningkashi masot eina ngasoda, arui i khi apamli ringda khalei khala phaningkakhui machukhui atamna. Jishu Khristana ayā sāmikahai chi tangkahai, ayā kupsangkahai maningmana, kha ashila ana sāmida lei. Latluida Varivarali hāngmasang atamna. Chimang maningmana, rārāda khalei thotlila, ili huikhami thāda, alila huimira chang kajiwui ningkhalup eina ngasoda, Varivara chili hāngmasang atam, Varivara chili phaningkhaung atam rākho kaji hi centenary wui kharinna. Huikhamiyana kaji ina khayang tharanli, hi verb eina i machukngai. Otsak eina machukngai. Huikhamiyana kaji hi noun eina khamachukna. A chi khipākhala? Huikhamiyana. Huikhamiyana. Ana khi sāmikhala? Kathāda sāmikhala? Ana sāmikahai phaningkhaung atamna. Chiwui vang eina arui ngathor zingkum 100, Shirui Baptist Church wui yaron ngalāli, zingkum 100, awui leikashiva azingli ngayurmikahaiya, kala china maram sāda akha eina akha leikashi alungli otram ngathāmingarokda khalei society na. Chiwui vang eina Jubilee hi leikashili, leikashi alungli khamayonna Jubilee na kaji hi mashunga. Varivarana phāshok kahaiya, awui hakmahāmeikap kaji Jubilee na shānkhuida khalei khikhala jiakha, Varivarawui leikashi shānkakhui atamna. Varivarawui azak hi kali theikhala jiakha, awui leikashina katheina. Varivarawui azak hi, awui leikashiwui azak hi, anaomayara eina katheina. Amik eina theikapaiya, pāng eina sāzikapaiya mikumo, Varivarawui naomayara china Varivarawui azak theingasaka. Awui leikashi chi ana phongshok ngasaka. Chiwui vang eina Varivarawui leikashi, Varivara da kahāng tharanli, Jishu Khrista china kakashunga Varivarawui leikashi, Varivarawui azakna. Chiwui vang eina thot kachidana, thot kachidawui vang phaningki kajipava, huikhami hi Jishu Khrista china. Chi leikashiwui vang einana kaji hi ithum mamalaikhavai centenary khamayonna, khamayon tharanli, latluida ithumli Jishu Khrista eina iniwui khangashik tharlui kashit atamna. Varivarana leishihaoda, Jishu Khristawui leikashi chi khikhala da khayang tharanli, Leikashi kaji tui hili, shepshi tuili love. Leikashi kaji tui hi, pākhayang tharanli, khayat khalat khayang tharanli, leikashina ithumli khami. Leikashiwui eina ithum samkaphang kachungkha lei. Kharing athor, leikashiwui eina samphang ngasaka apong kachum ina shirasāngai. Ishorna nungshibiba, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, "ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯤꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯍꯥꯏ, leikashiwui azak kachum khare sāda, leishihaiakha, leikashapa chiva otram ngathami. Love produces service. Leishihaiakha otram ngathamiya. Varivarana leishina kahai vang eina, ana awui mi chihorai, awui marān chihorai, awui mi chihorālaga awui mibingli otram ngathamiya. Naomeikapta awui naomayara Jishu Khrista chihorālaga ithumli otram rāngathamiya. Shirui Baptist Church wui CYS wui theme li, motto li, leikashi hina motto na. Khristawui azak sāda kharinga Christian Youth Society, Khristawui khangasā yaron ngalā long, mayar ngalā long kaji hi, leikashi china khaluihailaga ringra kajiwui motto sāda, chiwui tuikui sāda kapihaida lei. Khristawui leikashi china ithumli sheba sāmiya, ili otram ngathamiya. Varivarawui naomayara kharā hiva sheba sākhavai kharāna. Matthew chapter 20 wui 28 li kapā tharanli, Jishuna hānga, I sheba sākhavai kharāna. Ili sheba sāmikhavai kharā maningmana, kha iva sheba sāmikhavai, otram ngathakhavai kharāna. Aja centenary wui tuikui, otram ngathara. Angayā, yaokhona mathālāk eina matuihairara. Program khangazin leihaoda angayā mararthumana, ana khi matuihaira khala chi i mashāthura. Kha ajawui theme hi khikhala jiakha, thot kachida, i chi, iram chi, iwui society chi, Varivara chili otram ngathara. Khiwuivang, i Jishu Khristali kashurana. Khiwuivang, Jishu Khristawui leikashi samphanghai mina. Chiwuivang eina leikashiva otram ngathamiya. Jishu Khristana kakazānaobingli raikhami, kathai kachambingli khāngkhui khami, yangkateo kahaibingli, changkharang kahaibingli khāngkhui khami. Akhalattana, amashāna, kachot kachāng, marānao rumeinaobingli, horkahaibingli khāngkakhui, sheba sākhami hi awui ot mangāna. Chiwuivang eina, ali kashurabing, awui leishat samphanghaibingva chi ringki kajina. Leikashiwui azakna. Kakhaneli, leishihaiakha, leishihaiakha miya. Leishihaiakha mingaiya. Love produces giving. Khami hi, khami hi leikashiwui azakna. Achangla, sheba kasā hi, otram khangatha hi leikashiwui azakna. Kakhaneli, khami hi leikashiwui azakna. Leishihaiakha mamisei masāpaimana. Leikashili khami ngathāna. Khami hi leikashiwui adazan, awui shongzana. Chiwui vang eina, Varivarana leishina kahaiwui vang eina, awui naho naotong chi mi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯁꯨꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯄꯤꯕꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ꯫ Aring athor, Khristana leishikhami samphang kahaiya, a khalattana mikahaiya, Khrista a khalattana mikahai. Khrista a khalattana khami chi khangatei vang maningmana, leikashi vangna. Thot kachidana aya thuikahai awongarāli Varivarana leishida, ana rāhokakhui tharanli, mirin, Varivarana leikashi athumna mirin mida, society haokaphokna. Varivarali leikashiwui vang, Khristali leikashi vang, awui mirin milaga, hamsanglaga, society haokaphokna. Leishihaiakha miya. Aring athor, Khristawui leikashi chili ina hi pāshok khangai akha pava, a khalatta khami chitharanli, Hebrewnao 9wui eina 1da pāshok haoga. Hebrewnao akhum 9li, ina leishilāk eina wuklungli machuklaga pāngarumngai. Akhum 9wui tuizā 28 chi. 28 chili, iwui mirinli ina machuka. Varivarana anaomayara Jishu Khristali chihorālaga ili leikashi, ili ana khalatta khamiwui khamataiya kahaka hi khikhala, 28 chili ashi pāga. Chapter 9 wui 28. Hithāda kapihaida lei. Chiwui eina kachungkhawui morei pheomikhavai Khristali akhashida phuphayāya. Phukaphayāna. Moreili bichar sākhavai maningla, kha ali khangaraibingli huikhami, huimikhavai kakhaniya sāda rāluira. Varivarana ithumli mikahai hiva, ana phuphayā khami hiva, awui sacrifice hiva, katongawui vang akhashida khami hiva, awui leishatwui eina khamina. A khalatta khamina. Kala latluida leikashibing chiwui vang rālaga rāholuishitra. Ili huimikahaiwui ringkaphā khamathān ningkashi. Rāholui kajiwui kachihān. Rāhokhuilui kajiwui kachihān. Khiwuivang, Jishu Khristana mihaira. Iwui mirinli Jishu Khristana mikahaiwui azak, Philippians chapter 2 wui 5 to 8 pākha, ana leishina haoda, awui kachot katonga chi theilala, Avāvali kahāng nganālaga, kathi eina tangda, cross li kathi eina tangda, Avāvawui kahāng nganāi. Rao thāda rāokthuiya, khiwuivang, leishina kahai vang einana. Ana miya. Leikashibing, Jishu Khrista, awui leikashimang china ithumli samphangngasakna. Varivarana awui leikashi chi naomayarali khami vang, awui leikashi chiwui mangā eina ot saikora ithumli miya. Romans chapter 8 wui 32 pākha, Khristana mikahai chiwui vang, Varivarana leishimikahai chiwui vang, awui mangā eina saikora ithumli khamina. Ina aja samphangda khalei hi, awui leikashi mangā eina, Khrista mangā eina samkaphangna. Leikashiva miya. Kakathumali, leishihaiakha condition mangavāla pheomi. Love produces forgiveness. Leishihaiakha pheomiya. Varivarana awui naoho naotong chihorā khami, awui leishat chiwui mangā eina ali mayāda khuisang kahaiya saikorali ana pheomi. Pheokhami azak akha khani, suikhangaruiva, Phokaphāva shanao, John chapter 8. Phokaphāva shanao chili Jishuna hānga. Nali khipākhala mayonngasakmala? Inala nali mayonngasakmara. Na thirāna, na morei sāhaira, kha nali ina mayonngasakmara. Chingri eina unglu, morei masāluialu. Suikhangaruiva shanao chili, chingri eina unglu, morei masāluialu. Pheokhami Jishu Khristawui leishatna. Jishu Khristana leikashi kayākha hakmahākhala jiakha, ali cross li shaoshanda, Jishu Khristali cross li shaoshanda, thangda leilaga cross wui eina, Avā, sāda khalei athumna matheimada kasā kho, pheomilu. Avā, athumli pheomilu. Jishu Khristana ali shaokathatbingli pheomi khavai Avāvali pomiya, ana pheomiya. Cross li thanghailaga criminals khani, mi sākathata, mi khayuma, bichar masāluikapaiya khani thangrumma, sāthatrumma, cross li thirumma. Akhapa china hānga, ini songran hi samphangranda ini samkaphangna. Kha ava hi masamphangranmana. Proho, na wungrumli khaung tharanli ili kha phaningumilu. I yonda, i morei sāhaoda, i thiranda kachina. Kha phaningungmilu da ning ngateiya. Jishuna hānga, aja na ili ngasoda paradise li ngasovāra. Jishuna pheomiya. Leikashibing, pheokhami hi Jishu Khristawui, Varivarāwui leishatna. ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯁꯛꯅꯤ. The highest mark of love of God, the highest mark of love of God is forgiving, forgiveness. Chiwuivang eina leikashiwui azak, leikashiwui azak pheokhami kaji hi ithumna samphanghaokida, mipā samphangkahaiya pā chiwui mirin, pheokhami samphangkahaiya mirin chi, leikashi lungli kharinga mirin chi, aja ithumna samphangda, morei pheomihaira kajiva shākhi sāda, morei pheomikahaiva awui nao ngasākahaili matanghaila, i Varivarāwui leikashi samphangkahaiya, awui otram khangatha mina, leishatli kharinga mina kaji shākhi sālaga aja centenary mayonda khaleina. Morei kayākha sāhaisālala, nawui morei kayākha sāhaisālala, nana kayākha yonhaisālala, suikhangaruiva thāda okthuihaisālala, mi sākathat thāda okthuihaisālala, mikumo makatheiya morei thingthing sāhaisālala, Khrista chili, Varivarā chili hamsangda i yonhaira. Ili pheomilu da kharā tharanli mapheokhami khipākha maleimana. Bichar sāranda kasāna, kha Jishu Khristana ili khalumashanmilu da kapo tharanli bichar masāmana. Leikashibing, Jishu Khrista mangāli, Khristava leikashi kho, ayāla, achila, akhamala, ava leikashi kho da kahāng tharanli ithumna theiki kajipava, leikashi ngasāhaokida katongali pheomihairala? Condition akha, kachikathāna ning ngateida hamsangakha ali pheomira. Rāzanghai saikora, ithum theology katam tharanli, mi kaikhawui doctrine li, mi kaikhawui theology li, Varivarāva leikashina, Varivarāva huikhamina, Varivarāva lumashan kathāna, mikumo saikorali ana huimira. Nawui ning khangatei, nawui kapo, nawui hamkasangna maningmana, kha ava leikashi sāhaoda katongali huimira. No, mamashungmana. Mamashungmana. Khamashungava, ava leikashina, Ava huikhamina, ava atam kachivali khangarāyana. Chiwui vang eina rālu, rālu, ili zanglu, ili polu, ning ngateilu. Huikhami chi nawui vangna. Huikhami leihaira. Pheokhami leihaira. Leikashi nawui vangna. Kha, kharāpa, kakhuiapa, ningkachāngapa, kapopa nawui vangna. Aring athor, 1 John chapter 1 wui 9 li, nana morei hāngphatda ning ngateiakha, nali pheomira, makadar saikorawui eina nali huimira, kanmira. Cheap grace hoda, Varivarāwui lukhamashan hi phap matāmada, katongali huimi jihaokada, ina makaphā sālala ava leikashina, ana ili huimira da cheap grace, awui sākhangaingai kasā, Varivarāwui lukhamashan chi, Varivarāwui leikashi chi, awui thāda lukhamashan chi leihaoda, china maram sāda ina sākhangaingai sālala huikhami chi iwui vangna. No. Maningmana. Varivarāwui leikashi chi nawui vangna kaji kakhalatva, na ali kazang, ali kharā, hi nawui otna, chi nawui mirinna. Aring athor, suikhangaruiya, Luke chapter 15 li kazanga, suikhangaruiya nao, avāvawui mangāli mavātlāklu kathui naomayara china, iwui lan samphangran chi milu Avā. Iwui lan samphangran chi milu. Iwui shimlui chi milu da poi. Avāva leikashi avāva sāthuda, awui kapo mayāmeida awui shimlui mi. Shimlui kupunglaga zatui. Kathāvali lam kathāvali vāda awui ningkachāng sākhangaingai sālaga zata. Awui lan kānkahai tharanli, a chothaowa. Vākhavai maleithumana, zākhavai maleithumana, awui ngasotnao shimānhaowa. Awui kachot, awui ringkashi, saikora chi phaninglaga, awui mirin chi phaninglaga, awui kachot kachāng, zākhavai mangkhavai makhalei chi, ngavaikhavai makhalei chi phaninglaga, ana khalatta yangunglaga, awui khavāt chi theilaga, awui kachot chi theilaga, awui sikhamasai chi theilaga, ya, ishāvāwui shimli akhava china zālaga, taikahai chi raobingna zāluilaga, tailuishita. Ishāvāwui shimli, ina pamda leilaga, zāmanglaga, taikahai chi iwui raobingnala zāya, zālagala tailuishita. Aja i zākhavai mangkhavai maleila, ngavaikhavai maleila okathui, i, iwui apam maningmana. Ishāvāwuili latungka, Avā, nawui mangālila, mikum mangālila, Varivarā mangālila, i yonhaira da ungahānguka, i yonhaira da phaningkhuilaga, ana ngakarthuiya. Avāva leikashi avāva, thot kachida leikashi avāva, thuithangwuina thuilaga, shimwuina thuithangwuina thuilaga, leikashi avāva chi, anaomayara shimli hanungrāda khalei chi ana ngaraisāya. Lāchāda kathāvali leilakhawui eina, naomayara ungrāda khalei chi ana theiya. Naomayara shimung shungranglaga ana ngasamvālaga, nao chili vāvamkhuiya. Avā, nao china hānga, mikum mangālila, Varivarā mangāli yonhaira. I nawui nao kasā matik machāmana. Ili nawui rao akha sāda khuimilu. Avāvana, ayāla, achila, akhamala leikashi avāva china, naomayara chili ngavamkhuilaga, na iwui naona. Khararchan kapā tharanli, ina leishimeikap kaji, avāvana naomayara chili, na kachangla, na masāluimarala, na kahāng nganālākrala, na yonkachang hairala, nana ungda khalei hi, rāda khalei hi, kachangkhatla da mangahānmana. ayāla, ashila, akhamala leikashi Vare china naomayara chili vāmkhuiya. Shimānkahaiwui nao samphanghaira. Khiwuivang, naomayara china, Avā, i yonhaira. Raobing chili hoya rālu, kathop sangmilu, pheihop sangmilu, phon khamathā sangmilu, yao taithatlu, asā kaphā yao taithatlu, rālu ringphāhaosa. Khiwuivang, ayāla, ashila, akhamala makhangacheiya Varivarana. Huikhamiyana. Kharāpa, khaungapa, hamkasangapa, Varivarawui leikashi chi nawuina. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤꯀꯣ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ, ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ꯫ Leikashibing, aja centenary ina hi khiwuivang matuihaokhala? Centenary Shirui Baptist Church wui, CYS wui centenary li khiwuivang ina matuihaokhala? Ima Tangkhul Varivarawui leishat samphangda shākha mayonhaira, lāngda zathaira. Varivarawui leikashi samphanghai mayurna da zatda lei. Kha kachangkhat pheokhami samphanghairala? Kachangkhat eina na pheokhami samphanghairala? Chika leikashi nata da nawui sākhangai sālaga okthuida pheokhami masamphangla ringda khaleikhala? Jubilee mayonda khalei ya ringphāya. Yolabing rāhungda lei, ngasotnaobing rāhungda lei. Jubilee ringkaphā hāngkhavai maleimana zāmanglaga, sari khamathā ngavailaga, gate rākasem sanglaga, Jubilee khamayonmi, zingkum shākha kharāwui gift la samphangda, chairman sākasābing, thānkasābing, awo ayibing, founder bingli khayākashi milaga, Ojā Alex, kathānna sāsāya, ngalung khalanmilaga mi katongana khayāmida lei. President li khayāmida lei, executive secretary li khayāmida leiya, chairman bingli khayāmida leiya. Khoichanmava, na kachangkhat pheokhami samphanghairala? Aring athor, ina centenary khamayonli ina aja challenge sākhavai, i khalattala challenge sākhavai rākhanganingna. Nawui morei kayākha Varivarana thei. Mikumo matheimana, Varivara thei. Hithāda kapihaida lei. Khrista lungli mapheomi kapai morei maleimana. Kakhaneli, Khrista mazangakha pheomi kapai morei maleimana. Hiwui doctrine, hiwui theology hi mathālāk eina singda ringlaga eina tangda, ithum Prohowui Jubilee li vāzangra. Shepshi tuili hāngkahai, "There is no sin that cannot be forgiven in Christ. There is no sin that cannot be forgiven in Christ." Lākashong. There is no sin that can be forgiven without Christ. Nungshiraba eikhoigi yinnaoshing, Khrista yaodana, Khristada nattana pap kokpiba leite. Khrista yaodana, Khristada nattana, nahākki pap kokpinangai mapham leite. Amasung Khristada, Khrista ngonda pap kokpidaba yadaba, kokpiba yadaba pap leite. Khrista zangba matamda, Khristada pap chaomale, kokpiba ngamde haiba karisu leite. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯩ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯩ꯫ Aring achor, iwui mirin nawui mirin kachangkhat eina Varivarāwui otram khangathana da, Varivarāwui otram khangathana zatda khalei society wui kathānabing, member bing, church wui kathānabing, member bing, ithum katonga mashunga, na otram ngathalaga zatda leiya. Awui leishikhami samphangda, nawui khavāt makhaleiya lanla samphangda lei, nawui mirin ringphāda leiya. Saikora Varivarāwui leikashi manga eina mihaira. Awui nao mayarnaola sāngasak haira da ringphālāk eina church member ngasāda leiya. Kha na kachangkhat eina kazingramwui Jubilee chili vāzangrala? Okathui Jubilee li mayarlāk eina kachon ngavai khuihaira. Kazingramwui Jubilee li na vāzangrala? Katang makhangavaiya Jubilee chiliva pheokhami hi masamphangranglakha Jubilee, katang makhangavaiya Jubilee li mazangpaimana. ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ, ꯃꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯕ, ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Leikashibing, aring athor, centenary, ringkaphā zimiksho, na Varivarāwui leikashili ringhaoda awui otram khangatha mi ngasāhaira. Varivarāwui leikashili ringhaoda na awui khami samphangda khami mi ngasāhaira. Na Varivarāwui leikashili mayāda zanghaoda, mi zanghaoda pheokhami samphanghaira. Okathuiwui Jubilee li kazang hili matanghaila, katang makhangavā kazingramwui Jubilee chili vāzangra. Khikhalajila, Khrista hi ayāla, achila, rāda khalei atamlila huikhamiyana, nawui, iwui huikhamiyana. Varena somiranu. Athorwui mathot khami, masot khami, ithumwui program kakā humli shurkhuimi kahai, laa sākha eina, seihā eina, lungranmi kahai, ithumwui matuimei, musical piece, rāzang kahai katongali, Vare makhavāta sokhami chi ngaraichāda tāshungmiserlākranu kaji hi. Tāshungmiserlākranu. Arui ina, hili CYS wui eina ningtharlāk eina kahāng thāda, ithumwui hili leida khalei awon hi decoration mang maningmana. Ithum mangā hili mathāmeida, otsak, Varewui mingli mathāmeida otsak vākhavai vangda project la zangnar kahaina ishi awon hi ya. Chieina kachikathāna awon hi theilaga da khuikhangai leiakhava ithumwui executive bing or ithumwui kathānaobingli kharā ngahānmilu. Awon hi Khristawui mingli project sālaga phonda hili decorate sānar kahaina. Khuiyorkho, ningchāngmana, kharā hāngmilāklu. Chieina kakhaneli arui hi, ithum aramang ngazin hi, aramang shun, sorry, aramang shunwui program hi pung 10 tākli lei pampamra, ithum katongana mathānthupwui eina rāzangmiserpai, saklaino, khangahot kasāna. Arui atam hi ithum kashikha, ajawui Centenary Committee bingli atam kashikha mida lei. Arui ishi phungvana chi shat khami chi, chi hāngmilāksa kaji kasāna da ningshishi haira, hāngmihaira. Iram CYS bingna mimang futhui kazangrala, ishiwui awonlila aja fut chithotra Centenary li jihaida, mayar ngalābingna ngahongwui har vākhuilaga, ringsanglaga awonbing hi yorkhavai. Khayor maningmana, business kasā maningmana, kha hi hi mi kachungkhana Shiruiwui awon hi ningchāng haokada chotlala sāmilāksa da arama phazā kuphailaga hiwui kayāng hili haimihaisāra. Chieina Aman hi chālāk eina haimiki kajina. Chieina chāmsāda nathumna rāyanglaga shāphangā da haimihaisāla, ningyāng ung phalungakha thingkhalakha milāklu. Thāda haimihaisāra, ningshishi haira. Hi iram Tangkhulnaobing, ishi Tangkhulnaobingna ningchāngna kahaiwui vang haikhamilāka, ningtonglāk eina kharā yangmilu, arui maningmanei kaji hi, hi tharkhami kasāna, ningshihai. Arui ithumwui khokharum khangachang laali, choir na thānda 450 hi thānmiranu. Hiwui khangachang seihā Reverend N Hobson, Pastor, Choithar Baptist Church na kharākhuimiranu. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, ringkaphā nitrei khamayonwui sokhami tāshungmida, church hili, ram hili, khararnao okpeilāk eina okathui mi kachungkha okthuingasakmilu. Shokrāda khalei khanuithotbingli thangkhamei awor chipemsangmida, khayākakā mirinli okathui mi kachungkha samphangranu. horngailāk eina leida khalei atam hitharanli, he Varivara, kazingramwui awor thangmei chi ram hiwui tungli, church hiwui tungli tāshungmida, horchamri kahai chi nawui eina samphang ngasakmilu. Proho, nitrei khamayonwui athei, khalattawui mirin ning ngateikhuida mashungkhuichingranu. Pheomi ngarokranu, leishimanoda okthuichingranu. Khayākakā church ram ngasā ngasakmichinglu. Ram hiwui eina miramli phāthuihaisai chilala, athumwui kazat kakar kachivali, yorlabingwui mirin khamahai shongza, khamahai mirin samphangser ngasakmilu. Shokrada khalei naongarā saikorali Proho, manglāli kakahao mi kachungkha samphangranu. Church hi, ram hi, member bing hi, Proho manglāli machamhailākranu. Zingkum shākha shirin rāmi kahai, ithum saikorana masotmida khalei, khorumda khalei atam hitharanli, ivānao izarva kachikathā, Varivara nali ningkashi mamitheila, nali makhorumtheila, nali sharuk makhuitheila, Proho church wui kashok kazang aning anangli mayangsangla ayarli zatsāakha, he Varivara, phaningkhui ngasakmiserlu. Church awungshimli hanungserda nali masotmida sokhami samkaphang ngasā ngasakmiserlu. Zingkum hiwui eina haophokta, zatvāki kaji mirin, Shirui Baptist Church, zimi kachāng sirā kahor thāda, horngasakmida, Varivara, centenary khamayonwui athei, Youth Society, Women Society, Church samphanglāk haira kaji, mi kachungkhana shākhi sāvairanu. Arui ngathor, nawui raoli shichinmi, sāvaimida, ringphālāk eina nawui kharinga tui nganāngarumhaira, shāngarumhaira, program na zangkhami chiwui mangā eina, chingri eina haophok, sokhami samphangda, kupsang khangasak, Varivara nawui ming tekmateimeiranu. Ara apam hiwui eina ithumli thanshokmilu. Zimi pongda nawui kathara manglāwui ngayurkhami, ngasokhami, tāshungmida, ithum zimiksho hi thangmeilāk eina shichinda ngatangkhuishap khavai, somila, chihomilu da, Jishuwui mingli seihā sāda sokhamina. Amen.